šansu. Alfa Varene, Imola, Leila SP, Ramon Starlight, Uncija, Bonaparte, Isak Newton, Aten. Starterima je dan znak da puste trku Soleil. Start trke i odmah čelo za Imolu sa Brankom Skenderovićem, druga pozicija za Unciju, isto trka sa Alfa Varene, četvrta pozicija Leila SP, na začinju Ramon Starlight. Tempo diktira prošlogodišnja derbi pobednica Imola. Imola sa Brankom Skenderovićem. Grlo broj 3, Leila SP, dug galop, isključenje. Grlo broj 3, Leila SP, dug galop, isključenje. Na čelu duel Imole i Uncije, ali dalje Imola sa Skenderovićem ostaje vodeća. Treća pozicija za Isaka Newtona, te očigledno će sada napasti i obići Unciju. Mislim da nije ovo očekivao Tasić, znajući kako ide Uncija, trebalo je ona da bude na čelo, sada izgleda da već sada gubi tu borbu. Druga pozicija za Isaka Newtona, te sa Dejanom Petrovićem, na čelo za Imolu i Branka Skenderovića. Diktiraju tempo trke Soleil kroz polja, sada se zavlači za Isaka Newtona Ramon Starlight, uvek nezgodniji Italijan sa Miodragom Miškom Pantićem na deobi treće pozicije sa Uncijom, antihorvatski sa grlom Leila SP isključena, na začelju daleko iza Alfa Varene. I dalje Imola, druga pozicija s polja, napašće Isak Newton, a te pojačava tamo i polako Ramon Starlight, ali ovo horvatski sa Leilom ne bi trebalo da nas zbunje. Sada je horvatski sa Leilom na četvrtoj poziciji, ali oni su isključeni. Vidjet ćemo šta će doneti raspored nadmetanja Soleil. Prvo mjesto za Isaka Newtona. Sada je na čelu Isak Newton, a te sa Dejanom Petrovićem. Druga pozicija za Imolu, na trećoj pozicija Ramon Starlight, daleko iza Bonaparte i Josip Gabrić Plaži. Ova trojka definitivno odlučuje pobjednika u nadmetanju Soleil. Isak Newton, a te naš derbi rekorder krstavi stazom konjičkog kluba Bačka ovde u Subotici na otvaranju sezone. Druga pozicija spolje za Ramon Starlight i Miodraga Pantića, na trećoj poziciji Imola i Branko Skenderović. Završni metri trke Soleil, gleda gde mu je najbliži rival je Ramon Starlight. Duel Isaka Newtona i Ramon Starlighta. Isak Newton, ali prepoznati napad za Ramon Starlighta. Ramon Starlight i Miodrag Pantić pobeđuju. Druga pozicija Isak Newton, na treće Imola, četvrta i Alfa Varene, pa Bonaparte.